Dr. Chakwera amayankhula mboma la Kasungu pa misonkhano yoyimayima yomwe anachititsa m'misika yosiyanasiyana ya mbomali. Mtsogoleri wa dziko linoyo watsimikizira anthu mdziko muno kuti ndi khumbo la boma lake kuti miyoyo ya Amalawi onse isinthe. Maiso Chikhadzula ali ndi ripoti ili. Poyankhula kwa anthu mwanasonkhana m'misika yosiyanasiyana ya boma la Kasungu, Dr. Chakwera watsimikizira anthu ambomali kuti boma lipitiriza ntchito zosiyanasiyana zomwe likuchita mdziko monse muno. Dr. Chakwera anati boma lake lipitiriza kumanga msewu wa M1 umene ndiofunikira kwambiri pa ntchito yachitukuko cha chuma cha dziko lino. Pamenepa mtsogoleri wa dziko linoyo wapempha Amalawi kuti apite akalembetse mayina awo maunyinji mkaundula la voti ncholinga kuti adzakhale mwayi ovotera atsogoleri akumtima kwawo. Pamenepa President Chakwera anatsindika kufuna kuti Amalawi adzitenga ulimi ngati bizinesi zomwe zingathandize kwambiri kukweza miyoyo yawo. President Chakwera ali zosangalatsa kuona kuti maiko osiyanasiyana kuphatikizapo dziko la America akuthandiza pa ntchito ya zomangamanga kuphatikizapo chitukuko cha misewu m'madera akumidzi. Ndiye kuti mmene tikukonzera M1 pamakhalanso misewu ina imene imayenda m'mbali mwa M1 imo, misewu ina izidutsa kuti kunyanja ndi kuno tilumikizane, koma m'mbali munso tiziyenda bwino chifukwa zolima mbewu zathu kuti zipite ku misika zimavutika, ifenso timavutika kuti tiyende. N'chifukwa chake wena amene adadziwa vuto limeneli ndi boma la America, kotero kuti uchoka pa Kasungu mapita uko kwa Mkanda atilimira msewu umenewo. Ndiye kuti misewu ina imene silimidwa tikonza ndife tokha amenenso tili anu wake. Simomwemo nanga tena njira imeneyi njaphindu zedi chifukwa kuno anthu mumalima mtundu wonse ndi mphamvu yonse, ndipo ino amene mnalima kokafodya mwaonanso mitengo yake wadi. Mitengo imeneyi ipitilire kapena basi nanga omabwezera madziku nkobwe ngati. Ndiye kuti tipitilize chitukuko chimenechi. Simomwemo nanga ulimi udaferatu, koma kuyiwala kuti tikhale nchakudya ndinuyo, kuti tikhale ndalama zoyendetsera dziko ndinuyo. Ndiye mpofunika zimenezo tizibweretsere mchimake, chifukwa tikufuna kuti dziko lino litukuke, koma kutukukako kuziyambira kuno kumidzi. Mawake mlembi wamkulu wa chipani cha MCP yemwenso ndi nduna ya maboma ang'ono umodzi ndi chikhalidwe ya Richard Chimwendo Banda apempha anthu mdziko muno kuti apitirize kukhala pambuyo pa chipani cha Malawi Congress MCP, komanso utsogoleri wake kuti chitukuko chipitirire mdziko muno. Mawu ake pa mpando wa chipani cha MCP m'chigawo cha pakati a Patrick Zebron Chilondola anabwerezanso kumema anthu kuti akalembetse mayina awo ncholinga yoti chipani cha Malawi Congress chidzachite bwino pa chisankho cha 2025. President Chakwera anayima m'misika yosiyanasiyana kuphatikizapo Sante Trading Center, Mawawa Trading Center, Kapaizi Trading Center, Chisinga Trading Center, Nkhamenya Trading Center, komanso Chitoloma Trading Center. Maiso Chikhadzula, MBC Kasungu. Bungwe loona za chisankho la Malawi Electoral Commission MEC lati pakufunika kuti anthu okhudzidwa kuphatikizapo atsogoleri a zipembedzo adzikhala ndi uthenga olondola okhudza chisankho kuti nawonso adzifalitsa uthenga olondola kwa anthu mdziko muno. Wapampando wa bungweli a Justice Annabel Ntalimanja wati izi zipangitsa kuti zisankho zizachitike mwadongosolo. Ntalimanja anena izi ku Lilongwe pomwe amakumana ndi atsogoleri a zipembedzo. Margaret Mapando ali ndi ripoti. Wapampando wa bungwe loyendetsa zisankho la Malawi Electoral Commission Justice Annabel Ntalimanja wati anthu okhudzidwa pa zisankho kuphatikizapo atsogoleri a zipembedzo ali ndi udindo wolimbikitsa anthu kuti akalembetse mkaundula wa mavoti amene akuchitika padakali pano. Iwo ati ichi n'chifukwa chake akuphunzitsa magulu okhudzidwa pofuna kupewa nkhambakamwa za nkhani zokhudza zisankho. Kenako a Justice Ntalimanja anafotokoza kuti zipani za ndale zinatenga nawo mbali pomwe anakonza chiganizo chogwiritsa ntchito zipangizo za makono zomwe akuzitchula kuti Election Management Device EMDs, ndipo pa nthawiyo panalibe zotsutsa zomwe zinaperekedwa. Iwo anatinso zipangizozi sizigwiritsidwa ntchito poponya voti, koma ndi chipangizo chomwe chimagwiritsidwa ntchito pochita kalembera wa voti.
So makina atabwera bungwe la Malawi Electoral Commission inakonza ndondomeko kuyendera zipani zonse za dziko muno ndi kukaonetsera kuti makina ati timafotokoza aja ndipo amagwira ntchito motero. Ndiponso kunakonzedwanso mpata kuti ma ICT experts zipani afike ndithu akumane ndi ma ICT experts a Malawi Electoral Commission afotokozere kuti makina aja amagwira ntchito motero. Palibe anatsutsa njira yonseyi. Mafuna kuti pamene kuti tsindike ndithu sukuti make inangotsuka ngakula makina akula nayo kuti timayenda ndithu limodzi kufika pano. Mmodzi mwa atsogoleri a chipembedzo omwe akuyimira mpingo wa CCAP Synod of Livingstonia, William Tembo, apempha anthu mdziko muno kuti asiye kufalitsa nkhani zabodza zokhudza zisankho. Iwo ati nkhani zabodza zomwe anthu amafalitsa pa masamba a mchezo zili ndi kuthekera kopereka maganizo osalondola okhudza zisankho. Ndi pempho langa kuti mtundu wa Malawi udziwe, chifukwa kudziwa panopa it's a right kuti anthu akhale ndi information. Makamaka pamene tubira kukonzekera zisankho anthu adziwe information imene ilipo makamaka kuchoka ku MEC kuti ntchito za njanji mdziko muno kuti anthu komanso katundu adziyenda mwachangu kuchokera m'madoko a mdziko la Mozambique komanso Tanzania. Nduna ya zamtengatenga a Jacob Hara ayankhula izi mboma la Salima komwe amakhazikitsa sabata yozindikiritsa komanso kulimbikitsa chitetezo cha njanji komanso anthu ku madera komwe kumadutsa sitima. Ahara ati boma likufuna sitima zapanjanji zothamanga ndi cholinga choti anthu ochita malonda aziyenda mosavuta komanso mwachangu. Tili ndi zambiri mu ripoti ili. Malawi kudzera mu kampani za Malawi Railways 1994 Limited, Vulcan Logistics komanso Central East African Railways SIA ndi membala wa bungwe la Southern African Railways Association SALA. Ili ndi bungwe la makampani oyendetsa ntchito za sitima zapanjanji m'maiko a mgwirizano wa SADC. Ndipo mwambo wokhazikitsa sabata imeneyi wachitika mboma la Salima komwe nduna ya zamtengatenga a Jacob Hara yati boma layika patsogolo ntchito yokweza sitima zapanjanji. Iwo ati boma lapeza kale ndalama zokhonzera njanji zomwe zinaonongeka komanso kumanga zamakono kulumikizitsa dziko lino ndi dziko la Tanzania mwa maiko ena. Tinenera kumanga zamakono zoti zigwirizane 2024 kuonesa kuti dziko lupita patsogolo chitukuko chikuyenda. Komanso tionjezere ma stations ena pafupi ifo tsopano amalawi achuluka kuti tithe kuwatumikira bwino. Pakali pano pati ndi ndalama zomwe zapezeka pafupi 2 billion euros zoti tikonze nkhani za njanje m'Malawi muno. Tufuna tiyambe kuyika njanje za magetsi, njanje zokuti zizithamangako kwambiri kuti zipikisana osati kupikisana koma kuthandizana ndi njanje zomwe zilipo kalezi. Cholinga chokuti tikwanitse kupanga connect maiko anzathu ku Zambia, ku DRC kuti tiapange connect tunakala. Malawi tufuna ikhale rail hub. Mkulu wa ntchito zapanjanji mu ndunawu Geoffrey Francis Magwede wati akugwira ntchito ndi adindo osiyanasiyana polimbana ndi mchitidwe wakuba komanso kuononga zitsulo za njanji m'dziko muno. Iwo ati musabata imeneyi akhale akulimbikitsa anthu kuti akhale patsogolo kuteteza njanji komanso kuteteza moyo wawo. Njanje ine zinadutsa maboma okwanira 15 muno m'Malawi kuyambira ku Nsanje ukafika ku Nchinji komanso ukafika ku Machinga ku Nayuchi. Pa ichi ma DC maboma amenewa aitanidwa pano ndi cholinga choti atenge uthenga omwewo kuti akamaka kumana ma council awo akaupereke uthenga wawo popeza ndi cholinga chathu kuti nkhani ya ngozi za njanje zichepe muno m'Malawi. Mmodzi wa akuluakulu ku kampani ya Central East African Railways SIA atoera ng'ambi wati mchitidwe wakuba zitsulo za njanji ukubwezeretsa mbuyo chuma cha dziko lino. Zikutikhuza kwambiri chifukwa zitsulozo zikabedwa zikumatenga nthawi kuti tipeze zina tibwezerese komanso zimafunanso ndalama zina zoti zinakatha kugwiritsidwa pa ntchito zina ndi zimenezi zikutikhuza kwambiri. Mutu wa sabata yolimbikitsa chitetezo cha njanji komanso chepetsa ngozi za sitima ndi konda moyo lemekeza sitima. Yamikanisi Mtowe, MBC. Bungwe lona za chisamaliro cha anthu achikulire la Malawi Network of Older Persons Organizations MANEPO lati ndilokhumudwa ndi mchitidwe wozunza anthu achikulire omwe ukupitirirabe mdziko muno.
mkulu wa bungwe la manep Andrew Kavala wanena izi potsatira kanema wina wa masamba a mchezo yemwe akuonetsa bambo akumenya mayi wachikulire ati pomuganizira kuti ndi mfiti. Yvonne Phoya ndi Charles Pensulo alemba ripoti ili. Lachiwiri sabata ino pa masamba a mchezo pa intaneti panali nkhani yomvetsa chisoni pomwe kanema wina amaonetsa a Daniel Mpinda a zaka 49 akumenya mayi Agnes Julius a zaka 73. Malinga ndi kanemayo, Ampinda ati amamenya mayiyo pomuganizira kuti akukhudzidwa ndi imfa ya mwana wina yemwe anamwalira mwadzidzidzi. Izi zachitika m'mudzi wa Delule, mfumu yayikulu Vumbwe mboma la Tcholo. Mawu awo Akavala apempha nthambi zachitetezo mdziko muno kuti zichitepo kanthu, komanso Amalawi kuti azilemekeza ufulu wa anthu achikulire. Ndikufuna kuzuzula kwambiri mchitidwe wa nkhanza kwa achikulire, ndipo ndikumbusa Malawi kuti achikulire ali ngati munthu wina aliyense, ndipo akusowa kupasidwa ulemu, akusowa kusamalidwa, akusowa chitetezo kuti nawonso akhale mdziko lawo opanda mantha. Pothirirapo ndemanga, mkulu wa bungwe lona za ufulu wa anthu la Center for Human Rights, Education, Advice and Assistance CREA, Victor Muhango wati ndizomvetsa chisoni kuti anthu achikulire akumazunzidwa anthu ena m'madera mwawomo akungoonelera. Even anthu ena amene amangoonera osachitapo kanthu, ena mwayi osamayinaso azimangidwe nawo fa mwina mwake umunthu mwa anthu fe ukhanga tikuchoka. Sizingatheke iya kuna dziko la Malawi mmene limaliziwira kalekale munthu kumachita cholakwika ngati meja tonse kumangoyang'anira. Pakadali pano apolisi atamanga oganiziridwayo. Achibisa Mulimbika ndi wachiwiri kwa mneneri wa polisi kulimbi mu mzinda wa Blantyre. Daniel Mpinda amene wazaka 49 tikumusunga ndithu mu chitokosi chathu cha polisi, ndipo tamupeza ndithu ndi milandu iwiri, mulandu wovulaza komanso mulandu womutchula wina kuti ndi mfiti, yomwe ndithu malingana ndi malamulo a dziko lino omwe amakamba nkhani za ufiti akutsimikiza kuti ndi milandu ndithu. Malinga ndi bungwe la Manepo, anthu achikulire okwana 21 aphedwa kuchokera mwezi wa Januwari chaka chino, ndipo ena 70 awapulumusa ku nkhanza za anthu ena powaganizira kuti ndi afiti. Kuchokera kuno ku Blantyre ndine Charles Pensulo. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC tentonenso mitu yake. President Chakwera wapempha anthu mdziko muno kuti azitenga ulimi ngati bizinesi zomwe anati zithandiza kutukula dziko lino. Boma lati ndilodzipereka pa ntchito yofuna kukonzanso makono ntchito za njanji mdziko muno kuti anthu komanso katundu adziyenda mwachangu kuchokera m'madoko a mdziko la Mozambique komanso Tanzania. Ndipo wailesi yakanema ya MBC2 on the go ayikhazikitsa lero ku Lilongwe. Takulandiranso mu nkhani zathu. Zokonzekera za mwambo okhazikitsa wailesi yakanema ya 2 on the go zili mchimake ku Lilongwe. Mwambowu uchitika lero ku nyumba yowulutsira mawu ya MBC ku area 4 mu mzindawu. Kanema wa 2 on the go amayika chidwi pa nkhani zokhudza achinyamata makamaka za msangulutso komanso za masewero. Pomloka akutipatsa chithunzithunzi cha momwe zinthu zikuyendera ku Lilongwe pokonzekera mwambowu. 22 August 2022 ndi tsiku losayiwalika ku banja la MBC kamba kunena kuti mwana adabadwa dzina lake MBC2 on the go, ndipo mwanayo adadza ncholinga chodziwisa, kusangalasa komanso kuphunzitsa, ndipo kwakukulu kanemayi amayika chidwi pa nkhani zosangalasa komanso nkhani za masewero. Papita zaka ziwiri sopano ndipo ndi nthawi yokhazikitsa kanemayi. Aliyense ali kalikiliki kukonza china chilichonse choyenera kukonza kuti kanemayi akhazikitsidwe sopano. Koma kudza kwa kanema ameneyo kwasangalasa motani anthu ochita malonda komanso oyimba mdziko muno. Sife ndi oyimba ochokera m'boma la Mangochi amene adadziwika kwambiri ndi nyimbo ya maloto akuchitira umboni za phindu limene wapeza kamba kakanema wa MBC2 on the go. MBC2 on the go ndingationera zonena kuti yandithandiza munjira kuti anthu ena oti samadziwa nyimbo zimene mayimba ena samandidziwa andidziwira pa MBC2 on the go, chifukwa kuti tionetsetse ma programs ambiri ku MBC2 on the go ndoti kwambira kutukula luso la anthu amene oti
sanadziwike bwinobwino ngati ine ndili pano pano chifukwa anthu ena kuti andidziwa chifukwa cha MBC2 on the go. So uthenga wa nyimbo yanga apita ponseponse, komanso anthu amene sakundidziwa andidziwa chifukwa cha MBC2 on the go. Anthu ochuluka adasangalala ndi kudza kwa kanema ameneyo, ndipo pano pamene zokonzekera zili mkati zokhazikitsa kanema ameneyi, aliyense ndi chimwemwe chokhachokha. Mkulu wa MBC ndi a George Kasakula, ndipo akufotokoza kuti kanema ameneyi adadza chifukwa chiyani. Ife kuno ku MBC ndife osangalala, ndipo muona nkhope zathu zitungojowajowa osangalala chifukwa nchakuti mwana wathu wang'ono amene tamubweretsa lero wakula, ndipo tifuna kuti timpereke ku public. Ndinene pano kuti MBC2 on the go inamba ulutsa mawu 2022, koma kuti tifike poti tipange launch titane boma libwere. Timafuna kuti tipange tikoze content tichuni za engineering kuti zikhale bwino. Zikatere ndiye kuti chilichonse tsopano chili mchimake. Pa 21 November ndi tsiku limene kanema ameneyi adzakhazikitsidwe tsopano, kupasidwa mangolomera kuti ma program monga Bounce and Pause, Youth and Politics, To Sport Live, Ngamo the Truth ndi ena ochuluka tsopano mudzitha kuwaonera ali ndi mdaliso wa dziko lonse. Ndine Paul Mlowoka, MBC Lilongwe. Mmodzi mwa oweruza milandu akale ku bwalo la Supreme a Dustin Maungulu ati mu mfundo za adalitso kabambe zachuma mulibe nzeru. Akabambe akufuna kudzayimira nawo pa chisankho cha mtsogoleri wa dziko lino chaka chamawa pansi pa chipani cha UTM. Zambiri mulipoti ili. Masiku apitawa akabambe anatulutsa mfundo zawo zisanu ndi ziwiri zomwe akuti zipititsa chuma cha dziko lino patsogolo. Koma poyankhulapo pa tsamba la mchezo la Facebook, Maungulu ati mfundozi sizogwirika kamba kuti sizikunena kuti azachita chani kuti chuma cha dziko lino chipite patsogolo. Mkulu woweruza milandu wakaleyu watinso mfundozi sizikunena mwatchutchutchu njira zomwe zikuyenera kutsatidwa potukula chuma cha dziko lino. Iwo aonjezeranso kuti akabambe anakhalapo kale mboma ndipo akuyenera kuvomereza kuti anatengapo gawo pobwezeretsa chuma cha dziko lino mbuyo. Iwo ati akabambe abwere poyera ndi kuchita nawo mtsutso pa nkhani za chuma. Akabambe sanayankhepo pa nkhaniyi kamba kuti samayankha foni yawo yam'manja titawayimbira kuti timve mbali yawo. Mamembala ena a chipani cha UTM alembera kalata chipanichi kuti chichite kafukufuku pa zotsatira za chisankho chosankha adindo chomwe chipanichi chinachititsa, ponena kuti sakukhutitsidwa ndi zotsatira za chisankhocho. Izi zikudza patangodutsa nthawi yochepa pomwe mmodzi mwa anthu omwe amapikisana nawo pa udindo wa president wa chipanichi Dr. Matthews Ntumbuka atadandaulanso kuti dongosolo la chisankho silinayende bwino. Charles Pensulo walemba ripoti ili. Pa 17 mwezi uno chipani cha UTM chinachititsa msonkhano wake waukulu wosankha adindo oyendetsa chipanichi, ndipo msonkhanowo unachitikira mu mzinda wa Mzuzu. Ku msonkhanoko anthu anayi ndiwo amapikisana pa udindo wa president wa chipanichi. Anayiwo ndi Dr. Matthews Ntumbuka, a Newton Kambala, Mai Patricia Kaliati komanso Adaliso Kabambe. Akabambe omwe angolowa kumene chipani cha UTM myezi yochepa yapitayo kuchokera ku chipani cha DPP ndiwo apambana kukhala president wa chipanichi. Koma izi sizinasangalase anthu ena osatira chipanichi omwe akukayikira kuti pachitika za chinyengo. Chitangochitika chisankhocho, mmodzi mwa anthu omwe amapikisana nawo pa udindo wa president Dr. Matthews Ntumbuka anati sanakhutitsidwenso ndi zosatirazo ponena kuti chisankhocho chinaberedwa. Pogwirizana ndi Antumbuka, mamembala ena atatu a chipanichi omwe ndi a Charles Kondowe, Kondwani Munthali ndi a Fletcher Katambalale alembera kalata chipanichi kuti chifufuze bwino za nkhaniyi. Mchikalatacho atatuwo ati ndizosatheka kuti anthu omwe anayambitsa chipanichi alephere masankho ndipo osankhidwa ndi kukhala mlendo. Iwo atinso akukayikira kuti akabambe atumidwa ndi chipani cha DPP kuti asokoneze zinthu zina monga momwe ena akunenera m'masamba mchezo. Pakadali pano anthu omwe amayankhulapo pa nkhani za ndale ati zomwe zikuchitika ku UTM ndi zosatira za mpungwepungwe womwe wakhala ukuchitika ku chipanichi. Mmodzi mwa akatswiriwa, Chimwemwe Tsitsi, yemwenso ndi mphunzitsi pa skulu ya ukachenjede ya Malawi University of Business and Applied Sciences MUBAS, wati ankadziwa kuti izi zidzachitika. Choyambirira titero kuti mwina
nkhawa zimenezi zingopherezera mphongo zomwe mwina akatswiri ena akhala akuchenjeza kuti ngati chipani cha UTM sichisamala mkangano oti utha wapangitsa kuti mwina chipanichi chipezeke kuti chikulephera kuti chichite bwino pakadakhala kuti msonkhano usanachitike pakanapezeka njira zothetsera kusamvana kwina kuliwonse kumwe kuna alipo. katswiri wina pa nkhani za ndale Hafule Mvula akugwirizana ndi atsitsi. ine sinadabwa ichoti anthu aja nayi ndi ukali kwambiri amapita ku convention mitima yawo isanakhale pansi komanso amapita ku convention asanagwirizane chilichonse kuti cholinga chathu zifuna tipange bwanji. wina aliyense amene amachula zina la usi amaona ngati munthu woyipa. MPC inayesera kuti iyankhule ndi mneneri wa chipani cha UTM a Felix Njawala koma sizinatheke kamba kuti sanayankhe foni yawo ngakhale tinayesera kuwayimbira kangapo konse. Kuchokera kuno ku Blantyre ndine Charles Pensulo. Ndipo pomaliza nkhanizi nayi nsometo yake. President Chakwera wapempha anthu mdziko muno kuti azitenga ulimi ngati bizinesi zomwe anati zithandiza kutukula dziko lino. Boma lati ndilodzipereka pa ntchito yofuna kukonzanso makono ntchito za njanje mdziko muno kuti anthu komanso katundu adziyenda mwachangu kuchokera m'madoko a mdziko la Mozambique komanso Tanzania. Ndipo wailesi yakanema ya MBC2 on the go ayikhazikitsa lero ku Lilongwe. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Aida Chiwaya, tsalani bwino.